Jengkha Driver Association atum pen chepate piponsi Jengkha ahithi lapen Ru Semson Sing Ingti amir bidi along kapangthir asai kedengpon. Pini Phaikuni niphai 22 arni Nijang Karbi Anglong arlo Jengkha ahithi along Jengkha Driver Association atum pen chepate piponsi Jengkha driver kedo-an chelangpet pen Jengkha arnivang ahithi along keterpik thekponlongsi kapangthir asai kedengpon. Lapen Jengkha Semson Sing Ingti amir bidi along sitame pangthirponsi Ru Semson Sing Ingti akumlin sitame pamatponsi Karbi mafla lapen mir alek tame arvakpon. Lapen bangso kapangthirpon along Jengkha Driver Association amaiphu Bilton Ronghang pen rat aphan pachinipon lake ladak Jengkha ahithi along kulat kedo abangphutin atum sitame lapen hithi kulat kevang atum tame methang adim pu chemathaponra chepangthirpon-etsi kemeji. Lapen ladak Ru Semson Sing Ingti amir bidi along pusitame penang an ason ke kaheno ta dolo. Lapen bangso Ru Semson Sing Ingti amir bidi pini arni anta kapamatpon thekponlongle pinang, lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethekding atum prapjin pen repairing asai kedengponji aphan tame kachiningri padopon. Jengkha pen Chesong Timung, Karbi Daily News. Jengkha Driver Association pen sitame kedamtang adak Jengkha along sitame lason Jengkha Bazar along mate hithi arlo sitame lasonsi keter ke-er ason theklongsi itum ladak Jengkha Driver Association sitame ining cherengno si ladak itum Jengkha hithi angkang thebi along sitame itum kapangthir asai mate ladak karkok karpik asai itum dengponlo. Lasi itum kadokave dak Jengkha arat aphan sitame itum chiningri ingtung lapen ke along kaprek kaprek ahithi along kaprek kaprek along sitame itum alongri along itum ko-an ma keklar. Lasi itum kedo kethak ta yok apran dak kemeji pusi mathapon pen itum sitame chiningriponlo. Along kaprek kaprek along sitame lason kangthirvet mate kachaphaver aphan chinilo. Lapen ke ladak Jengkha arat aphan sitame itum chinilo. Non kevangji arni along sitame la dukan kedo lapen ke dak hithi along kevangji along sitame hormu hortar aketer along kaprek kaprek kevarvedetji aphansi chinilo. Lasi itum pini ladak kadokave itum chelangsi itum kangthir ketanglo lapen ke dak tangdet pen hitangdet pen itum puthot ako dak Jengkha Semson Sing Ingti Memorial Park along sitame itum puthot ako dak kapangthir asai dengponlo. Lapen ke ladak abang sitame lasonsi theklonglo. Ladak kisuman hormu abang expire tang mate ladak floor cement punon jat punon keban pen kachinghang lason dopiklo. Lasi nelitum ladak Jengkha Driver Association pen tame ladak council chari ketheding aphan chiningri kangtung abang lapulo. Jengkha havar along tame isi development abang ke kenangsot pusi nelitum Driver Association pen chingripon. Athe ladak Semson Sing apark along sitame lasonsi ko-an lone ladak ban tanglo lapen ke ladak kelarni ahormu dopiklo. Lasi council chari ketheding along sitame ladak Jengkha along sitame development mate ladak Semson Sing Ingti apark along sitame repairing scheme ason dengpon pen ansi Jengkha along ladak Semson Sing Ingti apark tame kapaklarponji ansi alon kediponji lapen dak sitame lason development kelongji aphan pu ning the pensi neli lamthe pensi kardom.